Чӑваш наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Иртнӗ канмалли кунсенче ҫӗршыври тӗрлӗ регионта юр хӳсе лартнипе ҫынсем шар курнӑ. Уйрӑмах Мускав-Питӗр трасса йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ. Чӑваш Енре вара ку енӗпе лӑпкӑрах пулнӑ. Ҫапах та республикӑри службӑсем хӳсе лартнӑ ҫул-йӗре тасатса ӗлкӗрнӗ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Канмалли кунсенче ҫул-йӗр служби уйрӑмах сыхӑ тӑнӑ. Хулари урамсемпе картишсенчи юра вӑхӑтра тасатнӑ. Ӑна хула тулашне тӑкнӑ, тӑварпа хӑйӑр хутӑшне сапса тухнӑ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Янковский лару-тӑрӑва хӑй тӗрӗслесе тӑнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче тӑрӑшакансем те алӑ усса ларман. Вӗсем Шупашкара тӗтре карса илнипе транспорт рейсне чакарма ыйтнӑ. Телее, хулари лару-тӑру йӗркеллех пулнӑ. Ҫавна май автобуссемпе троллейбуссен шутне чакарман. Етӗрне тӑрӑхӗнче хута каякан кӗпер ҫинче вара машинӑсем лӑк тулли пулнӑ. Ҫакна Чулхуларан Чӑваш Ене таврӑнакан ҫынсем асӑрханӑ. Патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне электрон мелпе парасси пирки информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министрӗ Валентина Андреева сӑмах пуҫарчӗ. Ӗҫе ҫулталӑк вӗҫлениччен пурнӑҫламалла. Шупашкар администрацийӗ, ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх служби, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, культура тата юстици министерствисем ҫӗнӗлле чи малтан ӗҫлеме тытӑннӑ. Валентина Андреева палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра пурӑнакансем электрон мелпе юлашки вӑхӑтра ытларах интересленеҫҫӗ. Паспорт, водитель удостоверенийӗ илнӗ чухне анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Штраф е налук парӑмӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнче паян 5000 документ пур. Вӗсемпе чылай ҫын усӑ курнӑ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков Чӑваш Енри строительствӑна аталантарма федераци инвестицийӗсемпе мӗнле усӑ курни ҫинчен каласа пачӗ. Ыйтӑва татса пама кӑҫал 14 миллиард ытла укҫа ҫитнӗ. Пысӑк пайне усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти лаша спорт комплексне тӑвас тата Патӑрьелӗнчи бизнес-инкубатора ҫӗнетес енӗпе ҫеҫ тухӑҫлӑ ӗҫлемен. Ҫывӑх вӑхӑтра Ҫӗрпӳре шыв тасатакан сооружени, Шупашкарта вара маунтинбайк центрӗ хута каймалла. Анчах документсене халӗ те хатӗрлесе ҫитереймен. Иван Моторин ҫакнашкал тӗслӗхсем пулмалла маррине, строительство ӗҫӗсем мӗнле пынине ятарлӑ службӑсен тӗрӗслесе тӑмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Они популярные. Ҫамрӑк вӗрентекенсем ҫурт-йӗр туянмашкӑн патшалӑхран пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки калакан указа Михаил Игнатьев июнь уйӑхӗнче алӑ пуснӑччӗ. Учительсем ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Чи малтанах сире питӗ пысӑк тав. Шкулра учитель пулса ӗҫленӗшӗн, ачасене вӗрентнӗ ҫӗре хутшӑннӑшӑн. Ман шутпа, паянхи йышӑннӑ указ, Чӑваш Республикин ертӳҫи йышӑннӑ указӗ ҫак ӗҫе малалла аталантарма пулӑшать. Чи малтанах шкул ӗҫӗнче ӗҫлекен ҫамрӑксене хваттерпе тивӗҫтерме, унсӑр пуҫне укҫа-тенкӗпе малалла ҫирӗплетсе, аталантарса, сире пулӑшса, сирӗн ҫемьесене аталанма пулӑшса пыма май туса парать. Патшалӑх пулӑшнипе Шупашкарти виҫҫӗмӗш коррекци шкулӗн вӗрентекенӗ Наталья Иванова кӗҫех виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттере куҫӗ. Унӑн ҫемйинче икӗ ача. Унччен вӑл ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатмашкӑн ипотека йӗркипе тата ача амӑш капиталӗпе усӑ курас тенӗ. Анчах черет ниепле те ҫитеймен. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑк вӗрентекенсене пулӑшас тӗллевпе ятарласа указ кӑларсассӑн пӗр шухӑшламасӑрах ҫӗнӗ черете тӑнӑ. Тӗп хулари иккӗмӗш гимнази вӗрентекенӗ Галина Иванова та телее черетре тӑрса нушаланма тивмен. Пӗччен пурӑнакана та хваттер илмешкӗн субсиди лекни уншӑн кӗтмен парне. Ҫитес вӑхӑтра гимназин информатика вӗрентекенӗ хулари Садовый микрорайонӗнче ӳсекен ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫма ӗмӗтленет. Халиччен Галина Геннадьевна пӗр хушӑ тӑванӗсем патӗнче те, общежитисенче те пурӑнкаласа пӑхкаланӑ. Эпӗ кӑҫал ҫуркунне анчах черете тӑнӑ. Ку кӗркунне шутламанччӗ ӗнтӗ кун пек хӑвӑрт илессе, хваттер илессе шутламанччӗ. Нумай кӗтнӗ тесе калама пултараймастӑп. Питӗ хӑвӑрт ӑнсӑртран пулса тухрӗ ку япала маншӑн. Ҫӗнӗ хваттере июль июльччен 2013 ҫулта куҫасшӑн. Пӗтӗмӗшле илсессӗн 2012 ҫулта вӗрентекенсене ипотека кредичӗшӗн пӗрремӗш тӳлеве татма федераци бюджетӗнчен 9 миллион та 149 пин тенкӗ, республика бюджетӗнчен 7 миллион та 486 пин тенкӗ уйрӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Николай Яковлев. Шупашкарти аш-какай комбиначӗн тӑкӑрлӑкӗнче иккӗмӗш хӗвел тухӑҫ урамӗнче пурӑнакансене пропискӑна пачах та тӑратмаҫҫӗ. Хула администрацийӗнче ӗҫлекенсем кунта ҫӗнӗ микрорайон уҫасси пирки, уйрӑм ҫынсен ҫурчӗсене вара ҫитес вӑхӑтра пӑсма пултарасси ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Эдуард Андреев аш-какай комбинат такӑрлӑхӗнче 20 ҫул ытла пурӑнать. Кунта вӑл хӑйӗн ҫемйине ҫавӑрнӑ хыҫҫӑн килнӗ. Чи малтанах пӗчӗк ҫурт лартнӑ, ҫемйи ӳссе пынӑ май кирпӗч ҫурт хӑпартнӑ. Ну, ирӗк пире кунта никам та паман. Хотя пуш вырӑн пулнӑ, килсе лартнӑ тас пушка. Кайран пӗри строить тапса кирпичный дом, тепри кирпичный дом. Ман та юлас килмерӗ, эп те вара кирпичный дом строить. Эдуард Андреев кунта пропискӑра тӑрать пулин те ҫӗр хуҫи мар. Ҫавӑнпа та вӑл лартнӑ ҫурт вырӑнне кирек хӑҫан та хула сутса яма пултарать. Хӑнӑхнӑ вырӑнтан каяс килмест тет Эдуард Андреев. Мана хваттер кирлӗ мар, ман лучше ҫавнах пурӑнать. Кунта баян та пур, веҫех пур. Иккӗмӗш хӗвел тухӑҫ урамӗнче пурӑнакан Раиса Веселова кунта трактор тӑвакансен заводне ӗҫлеме килсен ҫурт лартнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл ҫӑмӑллӑнах пропискӑна тӑнӑ. Халӗ вара икӗ ывӑлӗпе мӑнукне ку адреспа пурӑнни ҫинчен хут ҫине ҫыртараймасть. Хула администраци ӗҫченӗсем вӗсене хирӗҫлеҫҫӗ. Ывӑл ачана прописать тӑваймастпӑр. Внучка тоже без прописки. Вот проблема. Калаҫҫӗ, что эпир неофициально пурӑнатпӑр кунта. Вас не существует, не можем прописывать. Взрослых людей не прописывают. В чем проблема? Республикӑра саккуна пӑсса хӑпартнӑ ҫуртсем 10,000 ытла. Пурин те пӗр йывӑрлӑх. Патшалӑх ҫуртсене шыв, электричество, газ кӗртсе пама килӗшмест. Кил-ҫурта вутӑпа е кӑмрӑкпа хутса ӑшӑтаҫҫӗ. Асфальт сарма та хӑйсем укҫа пуҫтараҫҫӗ. Прописка ҫуккипе больницӑсене те лекеймеҫҫӗ. Инсульт пулчӗ он, больницӑна карӑм, йышӑнмарӗҫ и все, никаких. Мӗншӗн йышӑнмарӗҫ? Причина не ясна. Причина нимде ӑнлантарса памарӗҫ мана. Вот. Прописка ҫук тееймӗн. Ман прописка ҫук, чӑнах та. Кунта и пропискасӑр мӗнле турӗҫ. Унта вара участковый врач патне каймалла здесь кунта здесь. Кунта кунта килтӗм те кунта мана вообще йышӑнмасть. Ӑҫта каймалла ман? Вот паянхи кунта вот йӑрланса урапа пока институт планон. Ҫакнашкал районсенче пурӑнакансем ятарлӑ пуху та ирттернӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем патне ыйтупа тухнӑ. Вӗсем вара пирӗн Патшалӑх Думинчи депутатсем ку ыйтӑва татса парасса шанаҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем ӗҫ-пуҫ вӗсем майлӑ ҫаврӑнса тухасса, хӑйсен вӑйӗпе лартнӑ ҫуртра хуҫа пулса юласса ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Адвокатсем, суд, прокуратура, полици ӗҫченӗсем тата тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан юристсем пӗрле пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем юрист кунне уявларӗҫ. Савӑнӑҫлӑ уяв пухӑвне 12 тӗрлӗ ведомствӑра ӗҫлекен юристсем пухӑннӑ. Чӑваш Республикинче ҫеҫ ҫак профессине алла илнӗ ҫынсен шучӗ 100 пинрен иртсе каять. Адвокатурӑра, судра, прокуратурӑра, полицире тӑрӑшакансем, суд приставӗ пулса ӗҫлекенсем. Пурте вӗсем пирӗн тӗрӗс-тӗкелӗхшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Саккун умӗн пурте пӗр тан, теҫҫӗ патшалӑх тумне тӑхӑннӑ ҫынсем. Раҫҫей Федерацийӗн Аслӑ судӗнче тунӑ суд департаменчӗн управленийӗ пулать ӗнтӗ Чӑваш Республикинче. Унӑн тӗп тӗллевӗ судсене хӑйсен ӗҫне йӗркеллӗ туса пыма пулӑшса пырасси. Ҫав енпе вӗсене кадрсем енпе те тивӗҫтерет, укҫа-тенкӗрен те тӗрлӗрен ӗҫ хатӗрсем илсе парассипе те тивӗҫтерсе тӑратпӑр. Вӗсем хӑйсен ӗҫне мӗнле туса пынине куллен тишкерсе тӑратпӑр. Юристсен кунне Раҫҫейре 5 ҫул каялла уявлама пуҫланӑ. Юлашки ҫулсенче пирӗн республикӑра халӑх интересӗсемпе прависене хӳтӗлекен тытӑм аталанать. Общество палати йӗркеленнӗ, унсӑр пуҫне ҫын тата ача ирӗклӗхӗсене сыхлакансен должноҫӗсене ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев савӑнӑҫлӑ пухура юристсен ӗҫ-хӗлне хакларӗ, йӗркелӗх хуралӗнче ҫирӗп тӑракансенчен чи тӑрӑшуллисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ юрист профессине алла илесшӗн. Кашни ҫул Чӑваш Енре 700 ытла студент юрист дипломӗсемлӗ пулаҫҫӗ. Ҫак йыша курсан саккунлӑха упракан ҫынсен шучӗ ӳсни савӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Светлана Литимова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Чӑвашсен профессиллӗ ӳнер искусстви иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче аталанма тытӑннӑ. Архиври хутсем, тӗрлӗ тӗпчев материалӗсем тин ҫеҫ пичетленсе тухнӑ энциклопеди ҫакна ҫирӗплетет. Анчах ку шухӑшпа килӗшменнисем те пур. Вӗсен йышӗнче ӳнерҫӗсем, ӑсчахсем тата политиксем. Вӗсем чӑвашсен пӗрремӗш художникӗ Алексей Кокель теҫҫӗ. Ҫапла майпа ӳнер искусстви пӗр ӗмӗр тултарнӑ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Алексей Кокель Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнчи хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ачаранах ӳкерме юратнӑ. 1899-мӗш ҫулта Атӑл тӑрӑхӗнче типӗ ҫанталӑк тӑнӑ. Тырӑ ӑнманран чылай ҫын шар курнӑ, выҫӑпа нушаланнӑ. Вунтӑххӑрти Алексейӗн вара шӑмӑ туберкулезӗ пуҫланнӑ. Ҫав вӑхӑтра Чӑваш Енре алхасакан чир-чӗрпе кӗрешме Питӗртен ятарласа пулас тухтӑрсене янӑ. Телее, вӗсем ентеше хӑйсен тӑван хулине ӑсатма калаҫса татӑлнӑ. Ҫурҫӗрти тӗп хулара ҫулталӑк пурӑннӑ хыҫҫӑн Алексей Афанасьевич художество академийӗ ҫумӗнчи шкулта вӗренме пуҫланӑ. Каярах живопиҫ факультетне кӗме экзамен тытнӑ. 1906-7-мӗш ҫулсенче Илья Репинӑн мастерскойӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Вӑл Кокелӗн диплом ӗҫне «Чайные» картинине пысӑк хак панӑ. Император ӳнер академийӗн лауреачӗ пулса тӑнӑ. Ӳнер академине пӗтернӗ хыҫҫӑн Алексей Афанасьевич хутшӑнать диплом ӗҫне хӳтӗленӗ хыҫҫӑн «Чайная» ятлӑ вӑл ӗнтӗ. Хупахра темелле чӑвашла каласассӑн. Унӑн ҫак ӗҫӗ Венецире тата Мюнхенра экспозицинче пулать. Парӗ пире ирӗк ҫак сирӗн картинӑна, чаплӑ картинӑна пирӗн журнала кӗртсе репродукци тума. Вот, паллах та ҫав вӑхӑтра Алексей Афанасьев пулса Анӑҫра, Венецире, Италире пулса ҫав ҫырӑва вӑл вулайман, ҫавӑнпа та кӗреймен мӗне ҫак каталогсене. Чӑваш ӳнерӗсем хушшинче Алексей Афанасьевич Корчев пӗртен-пӗр, калӑпӑр, чи малтан ӳнер академине пӗтернӗ чӑвашсен хушшинче пӗртен-пӗр ҫын. Паллах, ӗнтӗ ун хыҫҫӑн унта пӗтернӗ ыттисем те, Адрианов пӗтернӗ, Спиридонов, Сверчков пӗтернӗ. Анчах та диплом ӗҫне тӑратса, пӗтерсе, хӳтӗлесе вӑл пӗртен-пӗр ҫын. Алексей Афанасьевич Германире, Францире пулса курнӑ. Пӗр вӑхӑт Италире тӑрӑшнӑ. 1914-мӗш ҫулта Питӗрте унӑн ӗҫӗсенчен курав йӗркеленӗ. Унта пыракансем уйрӑмах итальянцы картинӑна кӑмӑлланӑ. Чаплӑ ӑста тухни пуриншӗн те паллӑ пулнӑ. Унӑн илемлӗ, тарӑн шухӑшлӑ, ҫутӑ туйӑм ҫуратакан картинисем чӑннипех шедевр шайне ҫитнӗ. Илья Репин Кокеле хӑйне евӗр ӳнерҫӗ, унпа танлашма пултаракансем ҫукпа пӗрех тесе хакланӑ. Вӑл тӗрлӗ енлӗ пулнӑ. Вӑл живописец пулнӑ, вӑл график пулнӑ. Каласа хӑвармалла, вӑл портретсене те питӗ вӑйлӑ мӗн тунӑ, ӳкернӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн, паллах, савӑнмалла кӑна мар, ҫавсемпе пирӗн мухтанмалла та. И ҫавна та калама, пирӗн ҫавӑнпа пирӗн паян ӳнер, професси ӳнер искусстви чӑнах та 100 ҫул ытла пул тесе ытла шутланать. Алексей Кокелӗн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ытларах Украинӑпа ҫыхӑннӑ. Харьковри ӳнер институтне, Украина художникӗсен ассоциацине ертсе пынӑ вӑл. Ҫак вӑхӑтрах тӑван тӑрӑхӗ ҫинчен те манман. Чӑваш Енре ӳнер шкулне уҫма ӗмӗтленнӗ. 1935 ҫулта Чӑваш Ен правительстви ӑна «Ликбез» картина ӳкерме ыйтать. Ун чухне художник ятарласа тӑван тӑрӑхне килет. Анчах нумайлӑха мар. 35 ҫулта вӑл савӑнӑҫлӑ киле ҫиҫсе унӑн картини ликбез Третьяковка музейне галерейине илмелле пулнӑ. Анчах килет те ӑна пуҫран ҫапнӑ пекех ун ҫине ҫӑхав ҫырса яраҫҫӗ. Ҫӑхав ҫырса яраҫҫӗ унта мӗн пирки? Мӗншӗн аслӑ пиччӗшӗ Иван ун чухне кулак пулнӑ та вӑл темиҫе хут ларса та тухнӑ. А кӗҫӗн шӑллӗ епископ, чӑвашсен пӗрремӗш епископӗ Герман Кокель вӑл вӑхӑтра темиҫе хут тӗрмере ларса тухнӑ та ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ вӑл урӑх Чӑваш Республикинчен аякра ҫӗршывра пулнӑ. Ҫавна ҫӑхавне ҫырсанӑ хыҫҫӑн ӑна параҫҫӗ, калаҫҫӗ, пӗр сутка хушшинче сан Чӑваш ҫӗршывӗнчен тухса каймалла. И вӑл ӗмӗрлӗхех Чӑваш ҫӗршывӗнчен тухса каять. Тӑванӗсем, ентешӗсем Кокель ятне асран кӑлармаҫҫӗ. Тӑван кӗтесӗнче Патӑрьел районӗнчи Турханта пленэр йӗркелеҫҫӗ. Ултӑ ҫул хушшинче унта Раҫҫейри 42 тата Украинӑри 14 ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Патӑрьел районӗнчи Турханта, Чӑваш Ишекӗнче, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче тата Атӑл леш айккинче 700 ытла живопиҫ, графика хайлавӗ ӳкернӗ. Анчах Кокель пултарулӑхне хаклакансен шучӗпе ку ҫителӗксӗр. Кам-ха вӑл Алексей Афанасьевич Кокель? Юлашки ҫулсенче пӗр нумай калаҫатпӑр, нумай телевиденипе те кӑтартаҫҫӗ, хаҫатсенче те ҫыраҫҫӗ. Кокель, Кокель, Кокель Алексей Афанасьевич. Мана хӑш-пӗр калаҫҫӗ, Владимир Александрович, каллех Кокель. Каллех Кокель. Анчах та кам-ха вӑл Кокель, Алексей Афанасьевич Кокель? Ҫавна пӗлес тесе эпир, сӑмахран, пӑхатпӑр Чӑваш энциклопеди кӗнекине пӑхатпӑр. Ӳнер искусстви пӑхатпӑр 117-мӗш страницӑра. Ҫыраҫҫӗ, статья пур, изобразительное искусство ятлӑ. Вот ҫакӑнта пӑхатпӑр та вулатпӑр. Основоположниками чувашского профессионального изобразительного искусства являются Спиридонов, Сверчков, Зайцев. Анчах та кунта Алексей Афанасьевич Кокель ячӗ ҫук. Алексей Кокель ячӗпе урам хисепленет. Тӑван ялӗнче музей, ача-пӑча ӳнер шкулӗ пур. Владимир Васильев профессор ҫакӑ ҫителӗксӗр тесе шутлать. Чӑваш ӳнер искусствине никӗслекен ентеш ятне энциклопедие кӗртессе шанать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев. Ӳнер искусстви йӗркеленнӗ хыҫҫӑнах чӑваш кино та аталанма пуҫланӑ. Максимов-Кошкинский 85 ҫул каялла хӑйӗн пӗрремӗш фильмне ӳкернӗ. Ҫак ятпа ирттернӗ савӑнӑҫлӑ уявра чӑваш кинорежиссерӗсен тата актерӗсен ӗҫӗ-хӗлне аса илчӗҫ. Паллӑ пулӑма уявлама Раҫҫей халӑх артисчӗ Светлана Дружинина килсе ҫитрӗ. Чӑваш киноне пуҫарса яраканӗ Иоаким Максимов-Кошкинский пулнӑ. Вӑл «Волжские бунтари» картинӑра чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне ҫутатса панӑ. Ҫӗнӗлӗх пурне те тӗлӗнтернӗ. Халӑх кино курма ялсенчен лашасемпе килнӗ. Кино ӳкересси те, кино ӗҫ тӑвасси ял халӑхне, хула халӑхне кино кӑтартасси яланах вӑл малти вырӑнта пулнӑ. Пӗрремӗш кадрсем чӑвашсене ҫеҫ мар, пӗтӗм ҫӗршыв ҫыннине кӑсӑклантарнӑ. «Волжские бунтари» кинора Максимов-Кошкинский чӑваш ҫӗрӗ мӗнлерех пулнине, Кунта ҫынсем еплерех пурӑннине кӑтартма тӑрӑшнӑ. Режиссера пӗрремӗш утӑмсем тума мӑшӑрӗ чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Тани Юн пулӑшса пынӑ. Шел те, пӗрремӗш картина сыхланса юлман. Паян унӑн хӑш-пӗр кадрӗпе ҫеҫ паллашма пулать. 30-мӗш ҫулсенче Максимов-Кошкинские репрессиленӗ пирки Чылай лентӑна тӗп тунӑ. Упранса юлнисем электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче упранаҫҫӗ. Эпир халь урӑхла меслетпе кӑтартатпӑр ӗнтӗ, электронный, мӗнле каламалла кино экрансем ҫинче. Вӑл кино, чӑнах та, халь те вӑл киносене ҫамрӑксем те питӗ юратса пӑхаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне эпир хамӑр республика тулашӗнче те, Тутарстанра та, Ульяновски облаҫӗнче те, Ульяновск хулинче хӑйӗнче хамӑр чӑвашсемпе тӗл пулса ҫав киносене нумай кӑтартнӑ. Кӑтартасшӑн, малашне кӑтартасшӑн. Электронлӑ тата кинодокументаци архивӗ чӑваш фильмӗсемпе ытти регионсенче пурӑнакансене те паллаштарать. Унсӑр пуҫне республикӑна паллӑ артистсене йыхравлать, вӗсемпе тӗлпулу йӗркелет. Юбилей каҫне акӑ Раҫҫей халӑх артисчӗ Светлана Дружинина килсе ҫитрӗ. Вӑл кунта «Охота на принцессу» фильмне презентацилерӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.